Hor kaham khapangni takhuk tei bukhuk song, Kok Tripura ni jorani kok pandao norokno belai kheno lamsogo. Tini chwng jotono sai mano, 12 April 2020 hari Buiso. Buisoni swkangni sal. Tini hayung gwnangwino lukurok kebo, Tiprasarok, specially chini Tiprasarok, khum khollaio, khum twio mosoklaio, okrarokno twi tukurwi khulumlaio. Obo hai khe tini mal matarokno khum kanrwo. Tai hinkhe chini nok rogo khum mala rok subui ongkho khaio. Hinkhe tini kwkha kwtwi chalaimani sal, 108 pot hai rok, mwkhwtwng thaikwtwng buphang bwlai bwthai naitugwi chalaimani sal. O salono chwng tini update chini tabuk hayungo wngwi tongmani corona virus eba COVID-19 no twiwi update sanani takhuk tei bukhuk song haini hai o jorani kok pandao. Takhuk tei bukhuk song, Tripura hasteo to kainwi manjakmani kainwino, tei Kanchanpur rogo je TSR third battalion ni je jawan bo boro boro thangkha je personal contact wngmani oborokno jotono SDM ni bwkhaktwi je je bororokni list tongo, o list rokno twi jotono no borokno quarantine o phainani bagwi ringjakmani. Tini bo kwbangma sak sakno obo hai khe je bo bai contact wngnai lukurok tini bo quarantine o thangbai khe obo hai koktwma sai mankha takhuk tei bukhuk song. Hinkhe Tripura hasteo hinkhe tei kwtal khe corona virus positive manjakmani koktwma kwrwi. Phiya Bharat haktoro thwimani sakhe thwini tongo, manjakmani sakhe manjagwini tongo, hayung gwnangwini bo manjakmani sakhe manjagwini tongo. Abono tabuk belai kheno kirima swngsa. Tabuk rel malkhung jodi tabuk 15 tarik simi cholai thangkha hinkhe, plane jodi cholai thangkha hinkhe, bo hai wnglaino khoroksa plane bai Tripura Sundari Express bai phaima bai se bwswk khe, mane khoroksa khoroknwi manjagwi thangkha. Obo hai khe jodi hajar hajar chini Tripura ni 2 lakh ni sebe kwbang Tripura ni borok rok phataro tongo. Aborok teibo lockdown wngnai hinwi khwnawi jodi kwcharo sapta kaisa phano gap rikhe, 3 din 4 din phano gap rikhe hwnkhe ba lockdown khulok rikhe hwnkhe aborok jodi jake jake phai haphaikha hwnkhe kintu chwngno taisa risk wngnai. Aboni bagwino miya bai tini, miya 11 tarik April bai tini 12 tarik April, joto haste haphangni montri okrarok bai video conference khaikha chini montri bokhorok Narendra Modi. Chwng tini koktwma sai mankha kwbangma state ni minister rok bai tangphang okra rok bai kok salaimani yagulo Narendra Modi obo gosiwi nakha je bo chwng bisingni koktwma twi kwbangma report twi sai mankha Narendra Modi obo gosiwi nakha je extension khainani, haino hai extension khaiphani. E sal bwswkni bagwi lockdown taisa bang riphani abo clear yakho. Phiyaba jora kwrwikha 14 tarik ni simi 15 tarik hwnkhe lockdown phiyoknani jora phaimani, tang sal ni, tang salono chini montri bokhorok Narendra Modi teisa saklai phiri mano haktorni bagwi. Haiya kheba tabuk koktwma manmani hinkhe kwrak salo, kwrak salni sarik bwkhago bo haino hai dophani bwkhak haktorni lukurokni phaising sakhlainani koktwma bo chwng mankha. Phiya aboni swkang, aboni swkangno montri bokhorok Narendra Modi sakhlaiya swkangno biyang thangkha Bharat hasteni tai 10 ta state, 10 ta nini rajyo already ghoshona khai rikha, extension, lockdown extension chwng sai khna rinai, bo bo state, bo bo rajyo lockdown extension khai rikha. Karon chini Tiprasa rok, chini Tripura hasteni lukurok kwbangmano o state rogo samung tangwi chakri khlaiwi, rwng swrwngwi lekha rok pori tongbai aborok, borok sai manani dorkar Kok Tripura ni bisingtwi, Punjab extension khaikha, May, puila May jora Punjab extension khe, Odisha extension khaikha, 30 tarik April jora, Maharashtra extension khaikha, 30 tarik jora Mumbai rok tongnai rok jotono 30 tarik April jora a jagani state extension khaikha, Karnataka, Karnataka extension khaikha, hinkhe West Bengal, Kolkata tongnai 30 April, Karnataka bo 30 April jora extension khaikha, Telangana haste, Telangana haste bo haino extension khaikha, Uttarakhand 31 May obdi extension khaikha, takhuk tei bukhuk song, hinkhe state, tai joto educational institution, rok, nini restaurants, hotel, educational institution, theater rok hwnkhe 15 May jora joto haktor gwnangwino kintu kholopjak tongnai. Abo hwnkhe kaisa sure wngkha. 15 May jora joto school, college, hwnkhe khe nini educational institutions, theater rok, restaurants rok, hotel rok jotono 15 tarik May. Abo hai hwnwi chwng koktwma sai mankha, Delhi 30 April jora extension khai rwkha state ni bwkhaktwi, borokni sorkar, Delhi sorkar ni bwkhaktwi. Tamil Nadu, Tamil Nadu bo haino extension khaikha, Rajasthan bo extension khaikha, Jaipur o tongnai rok jotono extension khaijak. Obo wngkha takhuk tei bukhuk song je state, 10 ta state already extension khai, chini Tripura bo haino extension wngnai, karon chini Tripura o bo haino plane twi phaikhe ba Assam twi phaikhe hwnkhe nichoi chwng tini koktwma thum, chini education minister Ratan Lal Nath, borom gwnang Ratan Lal Nath ni, boni press meet o thangmani pore bobo abono sao extension wngnai. Abo jotono haphangni phaising tini saimaka extension wngnai, phiya jora kaibwswk bo salbwswk jorani bisingo chini Tripura o extension wngnai. Wngkha hwnkhe sorkar tamo tamo step nanai, phataro tongnai rokni bagwi, haste bisingo tongnai o kwrwi bigra rokni bagwi, samung tangwi changnai rokni bagwi, malkhung mothornai rokni bagwi abo sakhlainani nangnai extension wngmani loge loge. Abo montri bokhorok saklaimani pore bo state ni minister taisa sep sap rokno ma saklai phinai, borokni announcement ma saklai phinai takhuk tei bukhuk song. Hinkhe obo wngkha update, hinkhe chwng tini Bharat ni jodi update nainai hinkhe 273 thwikha, tini sikjra twi o bemar bai manjagwi hamwi, bachawi hamwi negative wngwi thangkha 764 jona, tei jotoi tabo manjakha 7409 jona takhuk tei bukhuk song. Hinkhe chwng tabo jodi worldwide coronavirus ni update jodi naina thangkha hinkhe worldwide belai kheno kirima singsa tabuk sikjra je thwimani wngkha 1,12,248 jona thwikha takhuk tei bukhuk song. Hinkhe mane tamhin tabuk sikjra tai 50,000 very serious tongkho, active case ba 12,85,243 jona case manjakha takhuk. USA o tini thwimani 851, tini salchao se 851 jona tini USA o thwikha. Spain o thwikha 366 jona, tai 431 jona thwikha Italy o takhuk tei bukhuk song. Eke khapangni takhuk tei bukhuk song abono sana naimani phatar hasteo chwngno chubachu sanai tongnai kwbangma Tiprasarokno horpung salpung chwngno phone khai tongbaio, chwngno kisa chuba. Chwng tini bo prai, chwng tini prai 17 jona hai lukurokno chwng tini chubakha phataro tongnai Haryana, Delhi, Bangalore, Chennai, Maharashtra, obo khe Kerala o tongnai lukurokno chwng chubakha. Bishesh khe chwng tini chubakha cherai gwnang, bihik bwsa gwnang, machaya wng tongnairok ba belai jwngjal klai tongnairokno chwng tini Kok Tripura ni chini je relief fund tongo, Tiprasa relief fund ni bisingtwi chwng chubakha. Hasteni lukurok bo haino chwngno kwbangma khoroksa khoroknwi chubakha. Ang belai kheno hambai yapharna muchungo Bengaluru tongnai chini takhuk Sanjit Debbarmano, bo chwngno belai kheno chubakha. Chwng bono je je lukurok chwngno sanmung rohorkha, chubadi hinwi boni borokni bumung chwng rohorkha, borokni phone number rohorkha, takhuk Sanjit Bengaluru tongnai, bo aro sebok khai tongo, bo bo haino aro tongtwtwino Bengaluru tongnai chini Tiprasa sikla siklirokno chubakha, rang puisa rwui, aboni bagwi bono belai kheno hambai takhuk nwng thinango bo haino teibo chwngno loge ma rinai. Abo wngkha tai kaisa takhuk Guwahati ni bo hwnkhe borokno bahai khe tubui manani abo hai se sep sap nai tongo Kok Tripura bai chwng kwthalaiwi, abo bo bono bo hambai. Hinkhe chwng Saint John School no chwng belai hambai ma rinai, Saint John School, borok bo haino chwngno Kok Tripura no, Sipaijala district ni Saint John School borok bo haino chwngno Kok Tripura no chubamungni bagwi yak pholok rima bai norokno belai kheno hambai, norokni school ni loge Kok Tripura homni no kaham hamya tongnai, belai kheno hambai norokno. Tei kaisa hinkhe takhuk khoroksa, bobo chubakha, boni bumung bo ma khorsinai no takhuk Rishikesh Debbarma, Shashi Mohan Debbarma buphani bimung Uday Jamadar Para Takarjala, bo bo haino jono chuba horkha, mai machaya wngwi tongnai lukurokno chuba di hinwi takhuk tei bukhuk song. Takhuk tei bukhuk song lukurok jono chuba kha hinkhe se chwng haino norokno chubai mano phataro tongnairok. Kwbangmano norok chini ani oro list kwbangmano norok jono chuba di hinwi tini simi se oro 88 lukurok jono koimung rwkha chuba di hinwi, phiyaba lukurok jono chubai ya hinkhe chini aro fund available ba chini aro chubamung jodi available kwrwi hinkhe chwng norokno chubai maya. Aboni bagwi no jora nasing di, lukurok bwswk jono chuba abo bo chwng nasing lai tongo. Takhuk tei bukhuk jara chubanai muchunai borokni details bo haino chwng teisa haino hai ri rikha chini helpline no. Takhuk tei bo norok check bai bo chubai mano, norok online twi rikha kheno chanai takhuk tei bukhuk song, online twi chuba kha kheno chanai cash riyawi. Obo khe jodi mase manwi arono chubai mankha chao. Borok jwngjalo no tongo. Chwng kok sai kwbangma lukurok bai kok sai naikhe jwngjalo no tongo. Karon hothat khe lockdown wngwi borok beton bata maliya. Borok nogo bo chuba horna, buma buphano bo rang chaloknani nango. Borok bo aro cholinani nok bara tongwi joto se pai chana nango. Chini borok to savings rwngjajaya ba aswk. Haikhe borok jotono jwngjalo kwlai. Hothat lockdown wngma bai borokni salary telary manya wngwi jwngjalo kwlai laijak. Hinkhe takhuk tei bukhuk song phaiwi chwng tamo nailainai Kok Tripura no tei sabo sabo chubamung sankho tei Kok Tripura ni chubachu manwi khoroksa khoroknwi haino hambai hinwi chono rohorkha Kok Tripura no hambai hinwi abo bo nailainai. Kok Tripura no belai no hambai yapharo. Chwng tamoni hinkhe chwngno chubama bagwi chwng aswk machaya wng tongmani chwng tabuk kisa phano machakha. Kok Tripura chwngno chubama bagwi belai belai hambai khulumkha. Kok Tripura no belai no hambai ma yapharo sir. Ani para hwnkhe Khowai Rajnagar Rambao para. Ang tongma jaga hwnkhe tabuk Bangalore Hoskote o tongo. Ang kaisa tamo sanai ang kok rok basuk maya. Ang kaisa bipot o kwlai tongkha, aboni bagwi Kok Tripura no ang video khai phunukna bagwi ma khaikha. Ang masa manwi ang wngwi no tongo tabuk, cherai bwsa tongo, bihik tongo, hwnkhe room rogo bara sanjak tongkha, rang rimiya hwnkhe phataro baire o ongkhor thangdi, rimiya khe khali khe ridi atwi sao, hwnkhe buini khe 10 tarikh o beton bo phaibaikha, ani khe phaiya, abo bo aro manager bai kok sana lekha riya, tamo wngwi riya wngkha amo saimaya. Tabuk onek bipot o kwlai tongo, haini bagwi Kok Tripura no ang chubachu help da mano hinwi call khaina mankha. Ang aswkno ani kok bo sana rwngya aswk, ang aswkno ani aswk kheno mwthak sinai. Kok Tripura no ang belai belai khe hambai ma rio, ang tei eko phuru kosto phuru help manmani bagwi tonikha. Salai kaham, Kok Tripura songno belai kheno hambai ma rio, ano chubamani bagwi tei Kok Tripura no chubanai no bo belai kheno hambai ma rio, tei Komol sir no bo ang belai kheno hambai ma rio, ang masa manwi phuru ano kisa help khaimani chubamani bagwi belai belai kheno hambai ma rio Kok Tripura songno tei Komol sir no bo hambai. Hambai jotono khulumkha. Ani bumung Shashi Kumar Debbarma, Mohantopara, Gulagati, Sepahijala district. Ang khoroksa retired sikhok, hwnkhe ang tini o baire tongwi je samung tangnai thangnai rokno net rogo nugwi nai ang khub ani bwkha kha nangkha, abo hai buino bo rang puisa chubamani nugwi nai ang bo kisa samanyo rang Kok Tripura ni relief fund twi bongno chubana bagwi ang kisa rang rohoro. Hwnkhe mohai je ang hai kisa chubana muchungnai rok jotono chubathung tei chai khlainai rok tei je rang kisa kisa tongnai rok borok bo chubathung. Aswkno ani khulumkha. Kal gari ni yago loss tongo, kisa loss bara tonglaikhe chini rang rok pailai chwng yakni kaisa government no chwng phaikha je police station phaiya hwnwi chwngno salaiya hwnwi chwngno school nogo tabuk toni o. Actually chwng phainani hinba chini saka 1 taka phano rang kwrwi kha, sir norokno chwngno chubachu kisa khaijakmani. Tamni chwng soi jona tongo oro, chwng soi jona chwng Khowai district ni, chwng Khowai Koilampur ni ta, Khowai Koilampur ni tongo tei Champawar ni tongo. Eko omo hai ta sir, khulumbai kha jotono. Puilano Kok Tripura no khulumo. Chwng khai Haryana ni Nathokpuro tongo. Tai eko yang kumui song dara, dara tongo. Hwnkhe kai chwng oro ekdom jwngjalo kwlaijak. Tamni hwnba sini yago khoksa phano kwrwi kha. Chwng mairum paisano bo sini yago mairum bo kwrwi kha, tai nokni bo chwng ma nokhoya. Chwng tala rwi chobjak tongma hai se ma tong sio o jaga. Hwnkhe kai chwng oboni bagwi Kok Tripura no ma koijao chwngno jehetu chubachu rwna bagwi. Chwng tini sarigo hwnkhe tei mai se masa glak sini yago mairum bo kwrwi kha, kunu bo kwrwi kha, rang bo khoksa phano kwrwi kha. Hwnkhe aboni bagwi Kok Tripura no ma koijao chwngno chubachu rwna bagwi. Tai teibo lockdown bo teibo se bario hwnwi khwnao. Hwnkhe chwng para haino bo hai miya, rang bo khoksa phano kwrwi. Oboni bagwi chubachu sanjao Kok Tripura no. Amsukno khulumkha. Jotono sari kaham. Puilano Kok Tripura no kha bai hamjakma yapharo. Ani mung hwnkhe Sudip Debbarma, ani kami hwnkhe Borkathol. Chwng tabuk tongma jaga hwnkhe Chennai o tongo. Chwng tabuk lukurokni thani chwng chubachu nangwi tongo. Netarokni thani bo chwng call khaisukha, call khaimani pore borok sago WhatsApp number o norokni detail rohordi, account number rohordi hwnwi. Chwng rohorwi paikha joto, borok tin char din kakha, kunu reply riya. Number rok bo switch off khaio, call kholsoya, hinkhe WhatsApp rok bo khulukjakya. Hinkhe bubagrani helpline number o bo chwng call khaikha. Call khaimani pore o borok chwngno rang 800 rohorkha, borokno hambai ma yapharo. Hinkhe chini restaurant rok bo close wngwi thangkha, hinkhe chwng mai rok bo kaham khe ma chaya, duita ruti rok bai salsa rok katai ma tongo. Tei hinkhe norokni thani kisa help mankha hinkhe tei kisa chakhamu sir, norok kisa chubachu rwkha hinkhe tei kisa hamkhamu. Tabuk yapharo bo rang rok puisa rok kwrwi kha, lockdown to tabuk teibo se bangwi thango. Chwng tabuk mai rok ma chaya bomo hai khe tongnai, chwng kunu phano sai manliya. Omono lukurokni thani chwng kok wngna muchungo kha bai khuk bai, chwngno norok kisa help khaibaijadi, jotono khulumkha, hambai. Wngkha. Chwng Pune Maharashtra o samung khainani bagwi phaimani lockdown ni karonwi chwng kwchai tongjak. Chwng help sanhokha chini Tripura Motha tei TSF Shillong rokno, borok tini chwngno chanani bagwi 500 taka chubakha. Borok tini salsa chalaigradi hinwi rohorkha. Tei khwnani bagwi borok rohorphinai hinwi sabiro, aboni bagwi TSF Shillong rokno belai belai hambai tei abo teibo hambai ma rio chini da Bibas no bo tini bini kaithok tei no tini rohorkha, rohorwi chubakha tei ma sao chini Tripura government no tei chini Maharaja no wngwi bo borok chwngno chini o lockdown khulokhe chwngno jani jani nogo twlangnani ba chini Tripura o twlangnani bagwi saitok thung kisa hambai. Hwnba, dipor kaham jotono no ma khulumgo. Ang kisa video ma khaina lockdown ni. Tei ang Mumbai o tongo, hotel o kam khaijak. Ani mung khe Rakesh Jamatia, ani loge bo family tongo. Hotel o kam khaima bo mas kaisa ni beton maha. Beton mamani room bara ma rwkha. Mairum rok hatio khaikhe paithak ani mairum kwrwi kha, tabuk 2-3 kg se mairum. Tabuk bai tamo khe kwrwng chai masina. Kisa talma khe chagwi hinwi ma koijak ang jotono dada kaka bai sono bo swngna swngna video khaina. Hambai. Khulumkha ang chini Kok Tripura no, ani mung hwnkhe Sukumar Debbarma, ani kamini mung hwnkhe Bicharan Para, chwng hwnkhe Delhi o samung khai tongo company o, chini company area ni mung wngkha Delhi, New Delhi, Nerela district area, chwng company o samung khaio. Lockdown wngphuru ni simi chini company rok choli liya, chwng kam rok khai maliya, tei rang rok maliya, obo hai khe chwng chanani kisa biyalo obo obo kwlai tongkha, dino phaisa rok se kunu mote chwng chai banchi tong sio. Obo hai khe ang norokno kha khaio, nong thani kisa chubachu mana bagwi chini Kok Tripura no aswkno khulumkha, hambai. Khulumkha Kok Tripura no. Je lockdown wngphuru simi se obo wngwi tongkha. Chana rok, mwkhwtwng sakhe rok pai chana rok, chini thani rang rok bo pai thangbaikha je lockdown ni simi bono rang khoroksa khoroknwi tongo jotono pai thangbaikha. Thangma gunwi tabuk chwng yago rang rok short wngma gunwi tabuk chwng mani chubachu mankhe ba chwng tei kisa thangwi thanani chini lama nukho ta. Aboni bagwi tini chwng noni thani kisa sana muchungo, noni maya bai doya bai chwngno kisa help khaidi tei naisingdi. Aswkno khulumkha chini Kok Tripura. Hambai. Puilano sarik kaham yapharwi chini Kok Tripura no chwng chini Kok Tripura ni secretary sir no hambai janogo, khulumkha sir. Chwng video khai tong da chukno nai naimani chukliya, chwng belai obostha hamya o kwlai tongkha. Chwng Bangalore o phaimani Tripura ni der mas choli tongo, amoni bagwi tabuk chwng March mas ni 7 tarikh o nokni nokhormani tini swk jora tei chwng mas kaisa kam khaikha, tabuk swk jora tei chini salary kunu kwrwi kho, chini manager sao lockdown paimani pore se rang mannai, tabuk hai kheno choli tongradi hinwi sao, hwnkhe chini thani je yakni rang tongma rok joto paibaikha, amoni bagwi chwng kaisa video ma swnamkha, chwngno chanani nwngnani bagwi kisa bebostha khainani bagwi sir songni thani koimung yapharo. Tei chwng swkango 7 tarikh o je news o nugwi bo, helpline nugwi bo chwng SMS khaikha, takhuk jora tei rang khoksa phano hapya, chana nwngnani bagwi chwng tabuk mai machaya salo phaisa rok se chawi maitwlwk rok semi se bwtwi nwngwi tonglaijago. Chwng o jaga o Bangalore Madiwala Hallur oro chwng housekeeping khaio. Takhuk jora tei chini chana nwngnani belai kobo kochibo choli tongo, chwng eko amtwi kheno choliwi tongo, salsa masa o salsa masa ya khai, hwnkhe amoni bagwino chwng bono khub help san naikha. Video to khaiya chwng, eko amtwino WhatsApp rok tei share khaikha, hwnkhe tabuk kunu jora tei tini 11 tarikh wngwi thangkha, amoni yagulo bo chwng kunu porikha maya, hwnkhe chwng tini kaisa video upload ma khaikha sir songni chubachu manani bagwi. Sir song chini joto bukung bara je tongnai rokno chwngno kisa chubanani bagwi chwng help naio. Amswkno ani kok, chwng hwnkhe Khowai Tulasikor hangkorni, ani mung hwnkhe Manoj Debbarma. Babani bumung hwnkhe Motiranjan Debbarma, tei ani logi bo tongo Kirit Debbarma, bini buphani bumung hwnkhe Bimal Debbarma. Chwng kwnwino phaimani, kwnwino ek jagao tongo, o jagao tei chwng simino tei kok bujiya jat Kannada mangse, bongni basa mangse salaio, sudu Kokborok sanai chwng kwnwino, chwng Kannada basa bo aswk maya, borok Hindi bo kaham khe maya. Borok bai kok bo salai sodok laiya. Chwng hwnkhe tei amswkno sawi chini kok sir songni chubachuni manani hwnwi chwng kha kao, amswkno hambai. Khe takhuk tei bukhuk song, tini jora tei jorani kok panda aswkno, phiya Melody Cafe ni bisingtwi kaisa rwchapmung swnamjakha, rwchapmung Nogono Tongdi Tiprasarok, phataro ta ongkhardi, nogono tongdi, safe tongdi, corona virus bai manjaya tongdi hwnwi Melody Cafe Bisramganj ni kaisa studio, Kokborok studio, bo kaisa rwchapmung naithothok rwchapmung swnamkha, o rwchapmungno jora mankhe nogo haino ereng ereng kwlaiwi tongwi norok o rwchapmungno khwnalaidi, jotono no o rwchapmung pirlaidi, Nogono Tongdi o rwchapmungno belai kheno khwnathokha, o rwchapmung nai tongdi, safe tongdi, phataro ta ongkhardi, chwng hai ta beraidi, jotono no khulumkha, jorani kok mandao, hambai.